Пост, твит, лайк тата ҫавӑн йышши сӑмахсем пирӗншӗн ют пулин те вӗсем пурнӑҫа кӗрсех пыраҫҫӗ. Шупашкарта блогерсене тата журналистсене хатӗрлекен шкул уҫӑлнӑ. Унта 35 ҫула ҫитмен ҫамрӑксем пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Мӗн тӗллевпе тата кам йӗркеленӗ ӑна, Вероника Павлова каласа кӑтартать. Ку хӑйне евӗрлӗ шкулта ҫамрӑксем тӗрлӗ специалистпа тӗл пулаҫҫӗ. Радиопа телевиденире ӗҫлекенсемпе, психологсемпе тата блогерсемпе. Александр Ешков интернатра ӑна ытларах «Богатырь 21» ятпа пӗлеҫҫӗ, Канаш районӗнчен. Унӑн пурнӑҫӗнче мӗн пулса иртнине Инстаграмра 100 000 ытла ҫын йӗрлет. Темиҫе ҫул каялла каччӑ кӗске видеосем ӳкерме пуҫланӑ. Вӗсенче вӑл спорт, сывлӑх ыйтӑвӗсене тимлӗх уйӑрать. Шартлама сивӗрен те хӑрамасть ҫамрӑк, хӗлле тӑтӑшах вакӑра шыва кӗрет. Эпир ҫамрӑксемшӗн хӑйӗн евӗрлӗ тӗслӗх. Вӗсене спорт тенипе явӑҫтаратпӑр, тӗрӗс пурӑнма вӗрентетпӗр. Пирӗн хыҫҫӑн пыраҫ, итлеҫ, тӑрӑшатпӑр. Хастар ҫамрӑк яш-кӗрӗме блог кӑсӑклӑ пултӑр тесен мӗн тумаллине вӗрентет. Паян интернет хӑвӑрт аталанать. Унта ӗҫлеме пӗлекен ҫынсем ҫитмеҫҫӗ, тет блогерсен шкулне йӗркелекен Оксана Салмина. Паян чӑнах та журналистика факультетӗнче преподавательсем веҫех пӗтӗм пӗлӳсене параймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эпир ҫакӑн пек шкул йӗркелеме шут тытрӑмӑр. Мӗншӗн тесен эпир практика енӗпе нумайтарах пӗлӳсем паратпӑр. Пурнӑҫ урӑхланса пырать. Халь пире интернетра ӗҫлекен ҫынсем нумайтарах кирлӗ. Ҫавӑн пек ҫынсем вара пирӗн чӑннипех те сахалтарах пурнӑҫра. Вӑт пирӗн шкул ҫавӑн валли йӗркеленсе пырать. Эпир ҫавӑн пек пӗлӳсем парасшӑн. Шкула йӗркелеме «Молодая гвардия» хастарӗсем пулӑшнӑ. Унта 100 ытла ҫамрӑк хутшӑнма кӑмӑлланӑ. Анчах та йӗркелӳҫӗсем пурне те илмен. Сӑмах май, блогер тата журналист ӑсталӑхне кунта тӳлевсӗрех вӗрентеҫҫӗ. Занятисем ҫур ҫул пулаҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра ушкӑнпа Мускава экскурсие ҫитме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Екатерина Янгалакова.